Wow! Dami bubbles! Yan, ganyan. Matagal kaya yan. Wala na. Daming bubbles. Naubos na? Paano? Refill yan. Ha? Rek? Meron pa po isang bote. Gano'ng karami bote? Siguro po pag naubos, titimplahan na lang. Ubos na, Dek? Say thank you to Daddy. Thank you, Daddy. Lakasan mo! Louder, Be, louder. Mahal kita. Miss you. Ingat lagi. Dali na, ang dami. Ayaw na. Ayan na.